istume laulu- ja tantsupeo trammis ja vaatame, kuhu see meid viib. Mida filmid algud noorte ja tantsupeol teevad? Meie tahame, et kõik need inimesed, kes siin laulu- ja tantsupeole tulevad, et need teeksid samal ajal ka tegelikult oma peole tulemisest filmi, sellised väike oma talgu filmi ja siis saadaksid jälle meile. Ja kui see on nagu rännaku film, siis me paneme selle veel oma filmitalgute filmi sisse. Kas kõik videod, mida saadetakse, pannakse sisse? No, nad peavad ikka head ka olema. Et kuidas peaks filmima? See ei ole väga keeruline, aga selleks on vaja üks asi, et sul peaks mingisugune aparaat, mis kõik asja üles filmib, mida parema kvaliteediga, seda parem loomulikult. Ja see rännak peab olema tervik. Ikka sellisel moel, et ühel hetkel dirigent ütleb, et no nii, järgmisel hommikul näituseks me kõik koguneme oma sinna meie bussi juurde või hoopis tullakse rongiga või võibolla tullakse trammiga. Igal juhul kusagilt peab algama lugu. Siis kogu koor niimoodi koguneb kokku, siis kogu see teekond, eriti need, kes tulevad sealt kusagilt Läti piirjäärest sealt või Vene piirjäärest, Orava külast näituseks hoopis tükkis. Ja kuidas nad laulavad terve tee, see peaks ka olema seal kuidagi selles klipis sees, võiks olla. Ja võt niimoodi võibolla tehakse vahepeal metsapeatusi, võibolla tehakse söögipeatusi, mida mõnusam on ühel hetkel lugu. Ja ta ei või väga pikk olla, mitte mingisugune pikk pooltest tundi lugu, vaid sõike viis minutit lõpuks, kuidas üks koor saabub laulupeole. Võt need ongi need kõige lahedamad lood, mida me tegelikult ootame. Ja miks me neid ootame? Veel kord, tegelikult see ju aitab meil aru saada, kuidas inimesed üleüldse sellisele ühele hästi suurele peole kokku kogunevad. Lisaks veel filmitalgute filmi võimalikule klipile, sest meil on vaja ka, kus inimesed rändavad hästi palju. Kas sobib, kui video on monteerimata? Ta võiks ikka ühel või teisel moel olla monteeritud ja see, mis see tähendab ühel või teisel moel? Vaata, monteerida võib isegi niimoodi ette mõeldes, et sa lihtsalt ei filmi suvaliselt ja liiga palju, vaid sa filmid järjest, kronoloogiliselt, mingisuguseid lugusid ja kui seal veel siis selle loo jooksul midagi juhtub, tekib nii-öelda väike dünaamiline pingetõus, pingelangus, seda lahedam muidugi lugu on. Nii et ei pea teda monteerima, aga siis peab lihtsalt niimoodi järjestiku filmima ja väga hea nii-öelda mõttega, et igasugust läbu ei ole mõtet ju filmida. Nii siis, kõik laulu- ja tantsupeolised, filmige oma rännakud, kuidas te tulete peole. Pange see kas YouTube'i või filmitalgute kodulehele. Kui teil seda võimalust ei ole, siis minge laulupeo filmitalgute telki ja andke oma video seal üle. Siin otsitakse. Siin find, jah. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.